Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di channelnya Bang Luki nih. Hari ini gue mau mindahin indukan lepet yang anakannya sudah mulai besar. Nah, dan kita akan setting kandang ya. Seperti apa proses pemindahan dan pemanenannya? Ikuti terus channelnya Bang Luki. Stay tune terus di channel ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih yang sudah menonton dan stay tune.